Hello jirpo atum, kadokave rat aphan pusitame di puthot kardom lo dei ho. Lasi non abang ke di la Facebook along ajahak akorte ingjir atum di kamanghu atum dopiklang, kamanghu the abang ke lalo, kamanghu pu ason ado mati di tovar dam ta dam phru thon labang kali, tovar tengne thon labang kali. Non abang ke di la Facebook alongsi di kamanghu rinti ti athema di, la Facebook along di la non malom athema korjang risomar sarmar atum dopik dak di Facebook along di. Lasi la chethan chethan rinti pu di Facebook pen tangka long-oi pu lason chethan rinti pu mati di apre hala la kaike Facebook use ji abang ta kosonsi kelong ma phe di keklem rinti, photo chepost rinti pu lapuson mati di. Lasi di ajahak atum abang ke laso apor aphansi di poisa kelong bo tinkok ati laso apor aphansi. Ne kedamtang a video along ta di ne nangtum nangthanlo mati di lake tangka kelongji kalilo, lake nangsi kipi nangpo. Kipi nangji a-reason ta do, laso apor di kopisi kipi nangji ma, kipi pen kopi ale ma kelong, laso apor di ne nangthan ponchikpo. Lasi non abang ke di bisi koi ke laso apor aphan di tangka kelongpo aphai chetinkok ti ne nangtum aphan di dak screen recording nangpaklang pre nanglangdun di. Lasi di apot abang ke lahelo ho, laso adim hadi ajat along tame photo non, mate reel non, mate video non, dak di aber along di boost post pu di ho. La boost post pu alongsi di ladak berte dak tangka aphai do, ili ko-an ma pu kibung, kibung apading la-an lo tangka aphai ta nangkebadunji. Amatsi di laso adim along ber su klak ta the di dak payment option kok ti. Seta ladak di laso apotsi di screenshot klakpo tangka kelongji aphai tinkok ti halahai atum abang he. Lasi lake tangka kelongji kalilo lake hedi boost post mane lake hedi boost post, boost mane hedi nangtum hedi labangso nangtum ke post apot hedi, laso apot hedi, Karbi pen pulo haba, Karbi pen pulo ho pupo, boost post pulote mane kapa-viral ji aphan he, mane bang nangpalangdunji aphan hedi laso apor hedi, konane ne kapathaiji aphan hedi lasi di dak boost post along ber te hedi, nangtum dak tangka pilo hedi impression ho, like ho, lahai di nangbatpo. Anije automatic nangbatpo. Ha bang theklongle atum ta hedi nangthekdun longpo, kaike langle atum ta hedi hadak hana chiklang nangpo lason yo. Bang si langmesen mute hedi ladak hedi like, comment share hedi nangpidunpo boost post pu di abang ke ladak lo lapen ke hedi nang follow dunpo. Isi pen ale abang ke lalo ladak si boost post lo pute hedi like, hedi like ho comment ho follower hedi hedi anije vangpo. Lasi di laso aber click lo pute hedi ladak kedo abang ke di ne nangtum aphan nangpaklang ponchikpo dei. Laso da abang hedi kechengsi abang ke ladak phone number ho lahai country lahai abang nang nang ta chinilo mati di lasi dak laso aber abang hedi ladak a days do, ko-an days ma hedi nang duration ko-an days ma nangkebi hedi 5 days ma mate 10 days ma arnisi angbong pen lasi chikatpo pusi dak hedi chitokatpo nangtum si boost post ji pulote promotion pulo, ini ke lahan abang hedi promote pe he. Promote dunlo te hedi ili le jula video langvoi voi la la edang dunjui ti hedi lason lo lata bang adim lo chiklangdunpo lason lo. Lasi di laso aber vanglo pute hedi, laso aber vanglo pute dak payment method pu di ho, la payment method along hedi la payment summary total do mati di. Laso adim along hedi la ber lote dak Paytm tho lahai di nangtum a bank account hedi pinangpo, anpen nangtum a bank account hedi, nangtum a bank account pen hedi ladak poisa pinangpo, lalo te hedi nangtum ke post apot hedi la promote pu labang hedi la Facebook a-team atum hedi konane ne hedi nangpathai pipo ho, ha Delhi, Mumbai, Chennai, Kolkata dolo, ha Diphu to hon dolo. La kaike theklongle atum hedi theklongpo, like, comment lahai vangpo. Bang si kelang pen langmesen pulote hedi lasi nangtum ko-an ma tangka kipi la-an lo, hala like, comment lahai ta kevangji hedi, lasi follower ta nangbatpo lasonsi. Lasi di boost post adim abang ke lalo lake tangka kelongji aphai kali. Lasi pini abang ke di la-an avelo.